Dengerin nih buat semua nih. Jadi yang namanya dakwah itu nggak selalu disampaikan lewat ceramah aja. Jadi lewat apa aja tuh sah-sah aja. Bahkan para wali di Jawa Tengah dulu itu menyampaikan dakwahnya lewat cerita wayang orang. Nah, dahsyat nggak tuh? Pak Ustadz, Pak Ustadz. Apa, Tong? Kalau misalnya kita berdakwah sambil ngelenong, boleh apa kagak, Pak Ustadz? Selamat menyaksikan ya penonton ya. Puter coy. Neng, tampang lu kenapa begitu kecepean lecek? Neng, ada pantun buat Neng nih. Apaan? Martabak manis enak rasanya. Belinya di Tanah Abang. Biar Neng tampang sinis mukanya, tapi Neng cantik milik Abang. Juga punya pantun buat Abang. Apaan tuh? Dengerin ya. Iya. Beli pete di Tanah Abang. Belinya mesti satu truk. Eh, muak liat muka Abang. Muka Abang denger. Cocok, cocok, cocok. Apaan yang cocok? Demak sih cocok. Demak? Iya, muka Abang demak. Neng, buah semek, buah kedongdong. Biar kata muka Abang demek, tapi banyak perawan minta digendong. Udin, Ucup, Siti, cepetan, kita cabut. Yuk. Bebas, seru nih. Kagak ada seru-seru. Di rumah lagi owa-owa, lu di sini pacaran lu. Kagak, lagi latihan, latihan. Latihan apaan? Latihan gerak jalan ya. Jalan sih pegang-pegangan. Lu kebangetan banget ya, Bang ya, kebangetan banget kompor di rumah kagak ngebul. Lu di sini pacaran. Bang, kalau mau pacaran mah jangan yang begini, Bang. Kayak papan penggilesan lu pacarin. Nih, keturunan Belanda nih, Indo, Indo. Indo, Indo apaan nih? Indomie? Bang, katanya masih perjaka. Oh, cakep banget lu ya, Bang. Pantesan gue dengar dari belakang tadi. Buah kesemak, buah kesemak. Apaan? Buah kesemak tuh dimakan tekeber. Apa tuh? Tampang abang jember. Abang kagak ngaca ya. Ayo bang, kita pulang bang. Anak udah nemu. Ayo bang. Hebatnya pemain lenong itu bisa menghibur orang di sana. Wah, Tong kepingin tuh jadi pemain lenong. Pasti disenangin banyak orang. Tong, Tong. Lu baru pulang nonton lenong dari kampung seberang ya? Iya. Iya, Mel. Main apa? Emangnya kenapa? Bukannya juga nonton? Bagusan. Sorry ya, gue bukannya nonton. Lagian apa bagusnya lenong begituan doang? Iya nggak? Norak kampungan. Met, lo jangan bohong deh. Tadi kan kita juga nonton. Cuma lo maksa-maksa gue aja buat cabut. Alah, tadi kan kita cuman kesasar doang, iya nggak? Ya udah deh kalau gitu nonton duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah sono. Wah, lagian siapa yang mau bareng lo? Orang norak. Norak kampungan lo. Lo ketawain gue? Kalau Kenal gue lo? Siapa? Maco Det. Nih, lo lihat nih, coba kenapa ya? Hah? Jatuh dari motor. Cuma jatuh dari motor doang. Lo kayak gue lo. Gue gimana nih? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mana, Pe? Ipe lagi nganterin Mamang Ipe. Ini Bang Sanan, ini Elin keponakannya. Ini mamangnya. Itu keponakannya? Benar, Tong. Nah, gitu. Ah, iya. Kalau ayah entong. Oh, entong. Tong, Mang Sanan ini panjak lenong loh. Dia juga suka main. Entong suka lenong kagak? Wah, suka banget tuh, Pe. Entong paling seneng deh kalau nonton lenong. Wah, kalau gitu lu anak yang mengerti bagaimana membesarkan budaya. Lu cinta dengan budaya Betawi, khususnya lenong. Iya. Bang, Tong boleh ikutan main lenong nggak? Lu mau ikut beneran, Tong? Kebeneran abang pimpinannya. Besok, abang bakal keliling-keliling main lenong. Lu boleh ikut. Ah, Bang, mendingan latihannya di rumah Tong aja. Di rumah Tong? Kagak apa-apa kok. Boleh. Boleh. Ya udah yuk ke rumah Tong, di sana Bang jalannya. Ayo, ayo. Belajar udik kali si Entong. Pakai ikutan lenong segala ya. Nora. Tahu, dia ketinggalan zaman belajar lenong. Daripada kita belajar lenong kayak si Entong, mending kita belajar jadi anak gaul. Iya. Iya. Yaudah yuk. Metal. Metal. Gimana? Keren kan gaya gue? Gaya kita keren semua kayak anak pang. Kerennya keren abis, kagak pakai setengah-setengah. Gayanya suka. Emangnya si Entong? Ah, ini gini mainannya lenong. Aduh, diam. Kepala gua gatel nih. Namanya bukan Wiki. Wige. Enak banget. Aduh, enak. Lu pada gimana sih? Katanya anak pang. Jogetnya joget lenong. Mendingan kau jadi anak pang sekalian. Sorry, tadi kan gara-gara nggak dengar musik lenong. Itu namanya pangnong, pang lenong. Lo pangdut, pang gendut. Lu pangsit, pang siti. Lu pangdem, demek. Yaudah, ayo. Kita keluar, kita jalan-jalan. Kita tunjukin sama warga kalau kita adalah anak gaul. Met, ya ampun kelakuan lu, Met. Makin hari makin tengil aja lu, Met. Tahu, lu pada dari mana nih? Kayak orang habis kesetrum. Kita nih habis dari PLN, benerin listrik. Ini nih generasi anak pang. Lu bukan anak pang, tapi anak empang. Ah, bener. Anak sekalian. Anak pang lain. Woi, rupanya lu yang cari gara-gara. Udah, habisin aja bocah ini. Bikin malu generasi pang aja. Kenapa sih? Malu-maluin warga pang aja. Pikir lagi lu. Ada apa nih? Hah? Coba jelasin sama gue. Ada apa? Maaf Pak Ustadz, aneh cuma ngebantu geng aneh aja. Habisnya ini bocah pada bikin malu geng aneh. Cek, kita salah sasaran. Anaknya nyari gara-gara sama kita. Udah ketemu, dia udah minta maaf sama kita. No. Pak Ustadz, saya minta maaf udah ngerepotin nih. Iya, nggak. Kalian saya mau pamit. Assalamualaikum. Pak Ustadz. Dengerin gue nih berempat nih. Sekali lagi lo bikin biang kerok lo ya. Habis-habisnya gue unyeng-unyeng rambut lo. Udah bubar sekarang. Salam. Nah, dengerin nih ya buat semua nih. Jadi yang namanya dakwah itu nggak selalu disampaikan lewat ceramah aja. Jadi lewat apa aja tuh sah-sah aja. Bahkan para wali di Jawa Tengah dulu itu menyampaikan dakwahnya lewat cerita wayang orang. Nah, dahsyat nggak tuh? Pak Ustadz. Apa, Tong? Kalau misalnya kita berdakwah sambil ngelenong, boleh apa kagak, Pak Ustadz? Iya, Pak Ustadz. Ini bagus nih pertanyaan Sintong. Nggak apa-apa dong lewat lenong juga nggak apa-apa. Yang penting bisa keterima ya di masyarakat tuh, pesan-pesannya bisa keterima. Itu yang paling penting. Iya Pak Ustadz, Siti juga senang lihat orang berdakwah. Apalagi kalau yang berdakwahnya itu ganteng kayak Entong. Ustadz, ngapain pakai lenong Pak Ustadz? Gak gaul. Tahun ini nih kita harusnya pakai drama. Iya, drama. Udah zaman gini pakai lenong. Iya, rock and roll. Kan gue udah bilang mau lewat lenong kek, mau lewat ke wayang orang kek, gambang kromong, itu sah-sah aja semuanya. Bahkan kalau lewat lenong tuh bagus loh. Kita sama juga melestarikan budaya bangsa kita, khususnya budaya Betawi. Paham? Ya udah, sekarang kita tutup pengajian untuk hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.